de YouTube, estamos en un nuevo video para el canal. Para los que no me conocen, yo me llamo Paula. Hoy vamos a hacer un slime. Hace mucho no subo videos, entonces vamos a tener que hacer un slime. Ustedes saben los materiales de slime: un bowl, colorante, plasticola y de plástico. Primero van a tener la plasticola. Bueno, ignoren a mi mamá pasando, le dije que no pase, pero bueno, como es, está pasando el video. Voy a cortar el video hasta que se vaya mi mamá. Bueno, y después si quieren la red.